Pamiarsa, kasus positif COVID-19 ring Indonesia kauningin maweweh panyiuan diri ring tanggal 26 Juni warsa 2022. Wilangan inucap daat kirang saihang sareng rahina sadurungnyane. Kaketus saking Kantor Berita Antara kauningin wenten 1.726 diri kasus sane maweweh. Dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 6 yutaan diri. Anut saking data Satgas Penanganan COVID-19, pawewehan kasus positif COVID-19 pinih akeh rauh saking DKI Jakarta antuk 1.655 diri sane kajantenang COVID-19. Raris wenten Jawa Barat antuk 262 diri, Banten 223 diri, Jawa Timur wenten 74 diri miwah Bali antuk 51 diri. Selanturnyane pasien kenak ring Indonesia maweweh 1.103 benang diri, dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 5 yutaan diri. Indik pawewehan pasien kenak COVID-19 pinih akeh rauh saking DKI Jakarta antuk 391 diri, raris wenten Banten antuk 248 diri, Jawa Barat 99 diri, Jawa Timur wenten 72 diri, miwah Bali 22 diri. Raris ring nasional wenten tetiga pasien padem sane kauningin. Dadosnyane pasien padem kumulatifipun langkungan 150 talian diri kantos mangkin. Pasien padem inucap rauh saking Jawa Tengah, DI Yogyakarta miwah Sumatera Selatan, suang-suang wantah asiki kasus. Asapunika taler ngenenin kasus aktif ring Indonesia wenten 548 diri. Lianan punika, Satgas taler nguningayang wenten 2.047 diri suspek COVID-19 miwah langkungan 50 talian diri spesimen sampun katureksain. Satgas nguduhang majeng krama mangdane setata negepin pamargi protokol kesehatan, sakadi ngangge masker, ngwajikin tangan, ngangge sabun ring toya sane mambah, nyaga jarak miwah nenten mapupul. Sadurungnyane Kementerian Kesehatan sampun medalang surat edaran majeng makasami pemerintah daerah, mangdane nyiagayang sarana prasarana ayahan kesehatan ring sajeroning nampenin panincapan kasus subvarian Omicron BA4 miwah BA5 sane katarkayang mamargi ring tengahing bulan Juli warsa 2022. Bali Post nguningayang.